וואס איז די נקודה די אלטער רבי ברענגט ארויס דא? די אלטער רבי רעדט כמה נקודות אין דעם פרק, נאכאמאל צו מדגיש זיין א פרט וואס איך ווייס נישט צו די אלטער רבי באמת אז איינע פון איך מיין פון די גרעסטע חידושים בתניא איז די אלטער רבי דער מושג פון בינוני באמת א חידוש וואס די אלטער רבי שטעלט אוועק אין תניא. וואס אין איינע פון די גרויסע יסודות די אלטער רבי שטעלט אוועק דער בינוני אלס אלס א דמות בפני עצמו אלס א ענין בפני עצמו, וואס דער ענין קומט ארויס אין א געוויסער שלימות און א געוויסער ביאור אין פרק ט"ו. דאס הייסט, בפשטות ווי פארשטייט מען אזוי בשטחיות אז מען זאגט אז א צדיק איז גוט א רשע איז נישט, און א בינוני איז עפעס א האלבער צדיק און א האלבער רשע, אז מען פארשטייט בשטחיות, א בינוני איז עפעס נישט קיין נישט קיין מהות בפני עצמו, ס'איז נישט קיין מהות פון א בינוני, עפעס א צדיק איז א מהות, א רשע איז נאכאמאל א מהות, א בינוני איז עפעס א אינצווישן מענטש, אביסל אזוי אביסל אזוי, אז אפילו ווי די אלטער רבי מבאר פריער, בינוני איז יעדעס לגבי מחשבה דיבור ומעשה איז ער שליט, וואס איז פשט א בינוני? איז ער לגבי איז ער אינגאנצן נישט קיין רשע, לגבי מחשבה דיבור ומעשה איז ער אינגאנצן נישט קיין רשע, און לגבי רגש שבלב איז ער א רשע, אזוי די אלטער רבי זאגט פריער, וואס איז ווי טייטשט די אלטער רבי די גמרא אין נידה? אל תהי רשע, דאס איז א בינוני ממילא אל תהי רשע, אבער אף על פי כן איז יהיה בעיניך כרשע, וואס איז דער יהיה בעיניך כרשע? דארף וויסן אז ער איז א בינוני, עס איז א בינוני איז לגבי מעשה איז ער אינגאנצן נישט קיין רשע, לגבי מהות איז ער יא איז ער כרשע, וואס איז דער בינוני? בינוני איז נישט קיין דמות בפני עצמו, דער דמות איז צדיק און רשע, א בינוני איז עפעס אינצווישן. איז אלטער רבי דא אין פרק ט"ו, ווי אלטער רבי זאגט והיינו א בינוני, ווי די אלטער רבי ברענגט דער פסוק ושבתם וראיתם מן עובדי אלקים לאשר לא עבדו, די אלטער רבי דא טוט, כ'מיין די אלטער רבי, די גאנצע נקודה פון תניא איז דאס, אז דער בינוני איז א דמות בפני עצמו, ס'איז נישט עפעס אין דעם נקודה, עפעס ער איז נישט קיין רשע און ער איז עפעס נאך אלץ נישט קיין צדיק. אז אין לב איז ער א רשע און אין פועל ממש איז ער נישט קיין צדיק, נישט דאס איז די מהות, די בינוני איז א מהות בפני עצמו, וואס איז דער מהות בפני עצמו, ווי דער אלטער רבי זאגט, ווי דער אלטער רבי זאגט עובד אלקים, וואס שבאמצע, וואס איז דער ווארט אין דעם, וואס דער אלטער רבי לייגט דא צו אין דער מהות פון א בינוני, אזוי על פי פשטות פארשטייט מען אז וואס אז מען וויל מתאר זיין א מענטשן, זאגסט פארן, זאגסט גלאט אזוי בשטחיות זאגט מען דער מענטש איז א מענטש וואס איז בכלל נישט קיין בר דעת, מען קען נישט וויסן וואס ער וויל יע, ביי אים איז אליין נישט אפגעלייגט וואס ער וויל יע, וואו ער האלט, איז יעדער טאג איז תלוי אויף זיין מצב רוח, איז סתם אן הפכפך. זאגט אז מען זאגט א מהות פון א מענטשן, א געשטעלטן מענטש, וואס פאר א מענטש איז ער? פארשטייט מען בדרך כלל אז א געשטעלטער מענטש, א מענטש וואס האט אין זיך א מהות קבוע, ווייסט מען ווער ער איז. אימער וואס ער אינטערעסירט אין גוטס, זיינע הנחות זענען אזוי, ווייסט מען אז ער איז אזא מין סארט מענטש. אימיצער וואס איז נישט אזוי איז ער א רשע. אימיצער וואס איז וואס איז נאך נישט מחליט געווען וואו ער האלט, ס'איז אזוי צו אזוי, דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין מהות בכלל, איז ער איז ער איז ער נישט איז ווייסט ער נישט וואו ער האלט. דער פסוק זאגט ושבתם וראיתם מן עובד אלקים אשר לא עבדו, דער אלטער רבי איז מחלק ס'פארהאן א עובד אלקים און ס'פארהאן א עבד. ס'פארהאן אימיצער וואס ער איז טאקע געווארן א קנעכט, במהותו איז ער א קנעכט. איז ער געווארן א קנעכט פון דעם אייבערשטן, דאס איז געווארן זיין גאנצע מהות, ער איז אן עבד השם. עובד אלקים איז אויכעט א שם התואר אויף א מענטשן, ער איז א עובד אלקים, דאס איז א מהות. זיין מהות איז, וואס איז זיין דמות? ער איז א מענטש וואס האלט אינמיטן א מלחמה. כ'וועל אביסל ארויסברענגען דער ווארט וואס איז דער בינוני איז, דער אלטער רבי זאגט אז עובד אלקים מיינט אז ער איז ער איז ער איז ער איז ער איז א לוחם, ווי זאגט דער אלטער רבי'ס לשון? דאס איז א שם א שם א שם התואר אויף א מענטשן. באמצע עבודה שהיא המלחמה עם יצר הרע. זאגן, ס'קען זיין אמאל אז איך גלאט אזוי ביי א צדיק למשל, ס'דא כמה אופנים וואס א מענטש פילט נישט קיין מלחמה, די מלחמה דער אלטער רבי רעדט ביי א בינוני איז א מלחמה אין זיין מהות איז פארהאן א מלחמה, בפנימיות זיין מח איין זייט פון אים זאגט אים כך וכך, א צווייטער זייט פון זיין הארץ זאגט אים פארקערט, אין זיין מהות איז נאכאלץ במלחמה. ער איז לוחם, ער איז לוחם אז זיין גאנצע אינטערעס זאל זיין אין קדושה, זיין הארץ זאל זיין, זיין לב זאל זיין אין קדושה, זיינע הנחות זאל זיין אין קדושה, זיין מהות, און דאס איז זיין מהות, זיין מהות איז אז ער פילט כסדר, ער פילט כסדר א ניגוד פנימי, לאמיר זאגן אזוי, און עס באדערט אים, ער איז אינמיטן א מלחמה, וואס וויל איך, וואס איך וויל ארויסברענגען איז, עס קען זיין אמאל, איך מיין, איך מיין אז אסאך. כלל איז אז א צדיק בפרט, ער איז שוין, ער פילט נישט אינמיטן א מלחמה, זיין מהות איז שוין אויסגע, ער איז שוין אויסגע, זיין מהות איז קדושה, געענדיגט. עס קען, דערנאך איז פאראן א מענטש פילט נישט במלחמה, ס'איז דא זאכן וואס ער, ער האט נישט קיין מלחמה פנימית אין זיך, איין זייט עפעס א מלחמה ביי אים, איך וויל יא די זאך, איך וויל נישט די זאך. איך א מענטש דער שחרית וועקט ער זיך אויף און דאווענט, מנחה, עפעס א מלחמה פנימית וואס ער האלט אינמיטן עפעס א געראנגל, האלט נישט אינמיטן קיין געראנגל, זיין מהות איז וואס ער איז. בדרך כלל. בדרך כלל א מענטשן, אפשר יונגערהייט איז אפשר דא א מלחמה, אבער מענטשן, ס'איז דא זיין מהות, ער איז א מענטש וואס דאווענט דריי מאל א טאג, ער האט זיין קביעות, ער האט זיין, ס'איז דא געשטעלט ווער ער איז. דער אלטער רבי זאגט, וואס איז דער מהות פון א בינוני אז ער האלט אינמיטן א מלחמה? ער האלט, במהות, ער האלט אינמיטן א קריג, זיין קאפ מאנט פון אים אז מ'דארף, אז מ'דארף, מצד אחד זאגט אים זיין קאפ אז עולם הזה איז א געשמאקע זאך. מצד שני זאגט, מצד שני, און זיין מציאות גיט אים אזא מין סארט הרגש, זיין מציאות גיט אים דעם געפיל אז עולם הזה איז גוט, מצד שני ארבעט ער אויף זיך, פילט ער אז ניין, דאס איז נישט דער אמת. דאס איז א מלחמה פנימית אין זיין מהות, אין דעם, דאס איז א מהות זאגט דער אלטער רבי, דאס איז, דאס איז א מהות. דער מצב וואס א מענטש פילט א ניגוד פנימי אין זיך, א מענטש פילט אז אז זיין, אזא מלחמה, דאס איז א מהות פון א מענטשן. פארשטייט וואס איך זאג? דאס איז, דאס איז א, דאס איז א מהות, דאס איז נישט עפעס א, עפעס א צעיושעטע זאך, עפעס א מבולבל. אט דאס אליין, אט דאס איז די מהות פון א, פון א בינוני, והיינו הבינוני, ער האלט אינמיטן א מלחמה, וואס פאר א מלחמה? ער האלט אינמיטן דאס איז זיין מצב, זיין מצב הנפש איז אז ס'איז דא ניגודים בנפשו, דאס איז א מהות בפני עצמו, ס'איז פאראן א צדיק, איין סארט מהות, ס'איז פאראן א רשע, א צווייטער סארט, א רשע איז די פשט וואס וואס ערגעץ וואו איז געווארן עפעס א שלום ביי זיך אין נפש, אדער די נפש, די נשמה זיינע האט זיך האט זיך האט זיך אויפגעהערט לוחם זיין קעגן דעם נפש הבהמית, נפש הבהמית האט שוין איבערגענומען, ער האט שוין גענומען שליטה אויף א געוויסע חלקים, און דער נשמה איז שוין נישט לוחם קעגן אים, ער הערט נישט דער קול פון זיין נשמה, מזמן לזמן. נאך איז דא דרגות אין דעם, דער בינוני איז א איד וואס זיין נשמה לייכט ביי אים און זיין נפש הבהמית לייכט, ביידע נפשות פאמפען ביי אים אפען, במילא האט ער א מלחמה תמידית, דאס איז א בינוני, א בינוני איז א איד וואס זיין סיי זיין נשמה און סיי זיין נפש הבהמית ביידע שטייען אקטיוו, דער נשמה וויל אזוי און דער נפש הבהמית וויל אזוי, און דאס פילט ער כסדר. דאס איז א מהות, דאס איז נישט קיין פשוטע דרגה האלטן ביי אזא מהות, אזוי בדרך כלל דער איז ווי מען מאכט עפעס א פשרה צווישן די נשמה מיטן נפש הבהמית, נישט בדרך בדרך ידיעה, בדרך בדרך בלתי מאכט מען א פשרה, די נפש הבהמית איז מסכים אויף דעם אויף דעם דריי מאל א טאג דאווענען, און דער און דער און דער נשמה לאזט די נפש הבהמית טון זיינס, עס ווערט עפעס אזא שלווה פנימית, דער בינוני איז א איד וואס זיין נשמה שטייט מיט א שטארקייט, און זיין און זיין נפש הבהמית שטייט מיט א שטארקייט, ביידע כוחות זענען פועל און ער האלט אינמיטן דער ער איז אינמיטן א מלחמה, זיין מהות איז וואס ער איז, נישט וואס ער איז א לוחם, כ'האב נישט געזאגט א ריכטיגע, נישט וואס ער איז וואס ער איז א לוחם, א לוחם איז די פשט, דו שטייסט אויף איין צד, דו זוכסט איבער איבערזיגן דעם צווייטן צד, ער האלט אינמיטן א ניגוד, אזוי איז דער אלטער רבי מגדיר א עובד אלקים, ער האלט אינמיטן א ארבעט, ער האלט ער האלט, ביי אים איז פאראן צוויי נפשות ארבעטן ביי אים, דאס איז זיין מהות. דאס איז א מהות לפי דער אלטער רבי. און ביים אלטער רבי אין תניא, דער אלטער רבי זאגט דא א שטארקע ווארט, דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז דאס איז אן עבודה תמה לבינונים, איך געדענק נישט וואס דאס איז, איז דער פראבלעם אין דעם איז, בדרך כלל מען זאגט דאס איז דער אזוי ווי מען פארשטייט פאר תניא איז דער איז דער וואס איז דער וואס א מענטש וואס איז דער אידיאל וואס איז דער אידיאל פון א מענטשן וואס וואס איז דער אידיאל פון עבודת השם אנקומען צו א מדריגה פון עבודת השם אויב ביי א מענטש האלט ביי א מצב אז ס'איז דא א אז ער איז נאך נישט אויסגעשטעלט ווער ער איז, ס'איז נאך נישט אויסגעשטעלט וואס זיין מהות איז, האט ער לכאורה גארנישט נישט אויפגעטון. און וואס איז דאס? דער אלטער רבי זאגט אט דאס איז אט דאס איז א תכלית אין עבודת השם. ס'איז א תכלית אין עבודת השם אז א מענטש זאל שטיין אין דער מלחמה פון נשמה, נפש אלקית נפש בהמית. און ס'איז דא מעלות אין דעם, דווקא אז דער מענטש שטייט אין דער מצב פון א מלחמה. דא מעלות אין דעם אלטער רבי רעדט מעלות אפילו ביי א איד וואס איז א סור מרע בתכלית. אפילו א איד וואס איז א סור מרע בתכלית איז פאראן מעלות אין דעם עצם אין דעם עצם מהות וואס ער וואס ער שטייט אין א אמפערניש וואס ער שטייט אין א ניגוד וואס וואס ער אלוקות לייגט זיך נישט ביי אים און ער דארף דאס און דער אלטער רבי רעדט עפעס א מעלה דא אז אז פארקערט מצד טבע נפשו מצד זיינע געווענליכע געווענליכע געפילן מצד זיין זיין געווענליכע אינסטינקטן וואלט ביי אים געוואלט עולם הזה. נאר די נשמה ווירקט ביי אים, ער דארף זיך אריין טראכטן גדולת השם, און ער מחדש ביי זיך אהבת השם, ער איז זיך מתבונן בגדולת השם, ער איז מחדש ביי זיך. און אזוי פארשטייט מען, אויב דער אהבת השם איז א אויפגעטאנענע אהבת השם, איך האב זיך מתבונן געווען, איז לכאורה דאס אז איך האב ליב עסן, דאס אז איך לעב צום עסן, דאס איז ממש א נאטירליכע זאך, א געווענליכע זאך, דאס אז איך וויל, דאס וואס איך האב עפעס אן אהבת השם, איך וויל לויפן דאווענען, איז אן אויפגעמאכטע זאך. איז לכאורה דער אהבת השם, וואס פאר אהבת השם איז דאס? איז דער אלטער רבי, דער אלטער רבי זאגט דא אז דאס איז דער דווקא אן אהבת השם אן אויפגעמאכטן איז העכער פון א פון א אין א געוויסער זין פון א צדיק'ס אהבת השם. דווקא אן אויפגעמאכטן אהבת השם האט אין זיך א מעלה לגבי א צדיק'ס נאטירליכער אהבת השם, ווייל דער צדיק'ס אהבת השם דאס דאס איז שוין זיין טבע, דאס איז שוין זיין ציור, דאס איז שוין זיין מהות. מה שאין כן א בינוני, דער אלטער רבי זאגט א פלא'דיגע ווארט, אזוי פארשטייט מען נארמאל אז אן אויפגעמאכטע זאך איז נישט באמת איך, נישט באמת מיר. מיינע מיין געווענליכע נאטירליכע אינטערעסן, אט דאס איז באמת מיר, איך. דו האסט אויפגעמאכט, דו האסט מתבונן געווען, אויפגעמאכט אן אהבה, דאס איז נישט באמת דיין. דער אלטער רבי זאגט ניין. דיינע געווענליכע אינטערעסן, דאס איז דו געווענליך גלייכסט, דאס איז דיין מציאות. דו האסט עפעס, דו האסט געמאכט דיין מציאות. דו האסט דו האסט אויפגעמאכט דיין מציאות, דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, דער אייבערשטער האט דיר אזוי געמאכט אז א מענטש האט ליב עסן, דאס איז נישט דו האסט עס געמאכט, מה שאין כן בשעת דו שאפסט א זאך אינעווייניג, דו ביסט זיך מתבונן, דא האסטו דו עס געשאפן. האט עפעס האט עפעס מהפך הקערה על פיה. איז דווקא אימיצער דווקא דער בינוני האט אין זיך א מעלה ווייל עבודת השם שטאמט פון זיין 'איך' אין א געוויסער זין טיפער פון א צדיק און טיפער און און אוודאי נישט אבער אפילו טיפער פון א צדיק, דער אלטער רבי ברענגט דא אין דער פרק ווי א מענטש וואס שטייט אין א מלחמה מיינט זיין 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 קירבה צו אלוקות האט ער באשאפן, מצד אחד זאגסטו באשאפן איז דאך נישט זיין געווענליכער נאטירליכער זיך. מצד שני, אויב ס'איז זיין נאטירליכער זיך, איז דאס זיין נאטור, ער האט זיך געמאכט, איז דאס געווארן זיין נאטור, דער אייבערשטער האט געמאכט אזעלכע נאטורן. מה שאין כן אז זאגסט א בינוני, ער האט עס געשאפן, איז דאס שטאמט פון אים טאקע, נישט נישט פון זיין מציאות. טאמער גייט ער נאטירליך דאווענען, די מציאות איז אה? טאמער דאווענט ער נאטירליך ווייל ער איז אויפגעשטאנען געגאנגען דאווענען. טאמער ער דאווענט. דאווענען נאטירליך ווייל ער איז אויפגעשטאנען און האט זיך געשטעלט דאווענען אן קיין. יא, האט נישט נישט איז דאס די מעלה פון עובד אלקים. דאס איז. עס איז נישט קיין בינוני, עס איז שוין נישט חשיבות. נישט דאס איז די מהות פון א בינוני. נישט דאס איז דער אלטער רבי זאגט דהיינו דער בינוני איז א איד וואס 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 דאס איז דער נקודה דער אלטער רבי רעדט אין פרק ט"ו אז דער בינוני איז א איד וואס איז אין א מלחמה ער איז לוחם יעדער נקודה פון קירבה אין עבודת השם איז וואס ער ער דארף עס אויפטון ער דארף עס אויפמאכן ס'איז נישט ס'איז נישט קומט נישט נאטירליך ביי אים דאס וויל דער אלטער רבי ארויסברענגען ס'קומט נישט נאטירליך ביי אים א צדיק איז אן עבד השם דאס איז זיין מציאות א בינוני דארף לוחם זיין אויף יעדער זאך דארף עס אויפמאכן. ס'איז נישט נאר דאווענען, אלטער רבי רעדט נישט נאר דאווענען. עבודת השם דער אלטער רבי רעדט דא איז ער זאל ער זאל ער זאל דאווענען ער זאל האבן אהבת השם, די מצוה איז דאך נישט נאר דאווענען, די מצוה איז האבן אהבת ואהבת את השם אלוקיך, יראת השם, דאס דאס איז א זאך וואס וואס דער בינוני נאטירליך האט בפירוש ליב זיך, ער דארף לוחם זיין האבן אהבת השם, דאווענען מיט כוונה קומט אוודאי קומט מיט הארעוואניע, וואס איז די שאלה? גיימיר שפעטער, דאס איז אפילו וועט אפילו די נקודה איז נישט נוגע וואס רעדן די ליבען פון זיך. כ'וויל אבער פרעגן א זאך, איז אין תניא איז דאך אלס דא די ווארט אז ביי יעדעם איינעם איז דא אהבה מסותרת, וואס זאגט ער אז דאס איז נישט קיין נאטירליכע זאך, ער האט עס נישט, מ'ווייסט איך רעד נישט וועגן דעם, מען רעדט נישט וואס א מענטש האט מצד עצם נפשו, דער אלטער רבי רעדט נישט וועגן די זאכן, מען רעדט. א מענטש דארף לוחם זיין, ער דארף וויל דאווענען מיט כוונה, ער וויל זיך האבן דביקות צו אלוקות. נאטירליך האט ער דביקות צו א שטיקל עסן, נאטירליך האט ער דביקות צו זיין בעט. איצטער, ער וויל דאווענען מיט א דביקות, אפילו א בינוני וואס האט מח שליט על הלב, דער מח שליט על הלב, דער מח זאגט לאמיר גיין דאווענען, לפועל, עס קלעבט זיך נישט צו דעם דאווענען, עס איז נישט אזוי פשוט צו דאווענען, דארף ער הארעווען און אויפשאפן א אינטערעס אין דאווענען. איז אזוי פארשטייט מען אויפשאפן איז דאס נישט דיר, וואס וואס פאטערסטו צייט? אלטער רבי זאגט ניין, אז דו שאפסט, דו מאכסט אן אהבה, דאס איז באמת ווער דו ביסט. מה שאין כן אז דו ביסט שוין געווארן א קנעכט, שאפסטו נישט. דער עיקר מהות האדם איז דאס וואס ער מאכט דער אהבה, דאס איז דער עיקר מהות האדם, נישט וואס ער איז. וואס ער איז דאס האט דער אייבערשטער געמאכט ווער דו ביסט. דאס וואס דו אליין שאפסט, אט דא איז דיין מציאות. אין דעם נקודה. וואס ער שטרענגט זיך אן, דאס ברענגט מער ארויס זיין מהות. דאס איז דאס איז ווער ער איז. אויף וואס ער ארבעט דאס איז ער. יא אבער איך מיין איך מיין נישט מהות נשמה איך מיין פשוט וואו אז מען וויל זאגען וואו וואו האט דער מענטש וואו דינט דעם אייבערשטן דער מענטש דינט דעם אייבערשטן ער דינט דעם אייבערשטן בשעת ער שאפט עס אויף ביי זיך בשעת ער איז אזוי איז ער אזוי דאס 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 וואס וואס א מענטש האט ליב עסן דאס האט שוין דער אייבערשטער געמאכט. דער 'איך' פון א מענטשן איז וואס וואס ער אליין הארעוועט אויף דעם. דאס איז דו הארעוועסט אויס אליין אז דאס ווער דו ביסט. הגם ס'איז אן אויפגעמאכטע זאך. דאס דאס איז די, אין דעם, אין א געוויסער זין, דאס איז די נקודה, דאס איז איינע פון די גרויסע חידושים פון תניא אין א וועג. דער נקודה אז דער עיקר מהות פון א מענטשן איז לאו דווקא זיין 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 ציור און זיין טבע. וואס איז געווענליך ביי אים. דער עיקר מהות פון א מענטשן איז וואס ער מאכט, וואס ער טוט אויף, וואס ער שאפט. וואס דערפאר ביים אלטן רבי'ן דער בינוני הדמות איז א איז א עיקר. מ'דארף נישט גיין ווייטער, אט דאס, אט דאס איז דאס. א מהות מיינט וואס ער האט אקאמפלישט, דאס מיינט א מהות. ניין, איך רעד יעצט א שם התואר וואס פאר א מענטש דאס איז, ביים אלטן רבי'ן, אין עולם הזה נישט, איך זאג אזוי, אין עולם הזה איז נישטא אזא מושג, איך רעד א, מ'רעדט נישט א, מ'רעדט א לעבן, אין עולם הזה, מ'רעדט אין עולם הזה, ווילסט מגדיר זיין א מענטשן, א פיינער מענטש, נישט קיין פיינער מענטש, אדער ווילסט זאגן א מענטש וואס ער איז אביסל פיין, זאג, ער האט א פיינער קאפ און נישט קיין גוטער הארץ, דאס. ס'איז נישטא עפעס א מושג מ'זאל מתאר זיין א מענטשן ער איז ער איז נישט קיין קלארקייט, נישט קיין קלארקייט איז עפעס נישט נישט קיין איז נישט נישט קיין דמות נישט קיין מהות, ער איז דאך נישט קיין אויסגעארבעטער מענטש. דער אלטער רבי זאגט אין עבודת השם א בינוני, וואס איז די פשט א בינוני? וואס איז דא א מלחמה פנימית אין זיך, מצד ער האט נישט סיי א נשמה וואס פאמפעט אים און סיי נפש הבהמית, סיי געווענליך האט ער ליב עסן און סיי ער איז נישט צופרידן מיט עסן, און ער טראכט זיך איין אין אהבת השם, מצד אחד טראכט ער זיך איין אין גדולת השם, מצד שני פילט ער ביי זיך, וואס קריכסטו אין גדולת השם, וואס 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 קריכסטו דארטן, דו געפינסט זיך אין וועלט, גיי מיט, ס'איז דא א מלחמה ביי אים, אט דאס איז א מצב, דאס דאס איז א דמות פון א מענטשן, ס'וועט בלייבן אזוי לעולם ועד. דער בינוני איז א איד וואס וועט קיינמאל נישט איבערמאכן זיין מציאות. אט דאס איז זיין דמות און אט דאס איז א דרגה אין עבודת השם. און ס'איז דא א מעלה אין די דרגה אין עבודת השם. ווייל יעדער תנועה פון קירבה צום אייבערשטן דארף ער עס אליין מאכן. און דער אלטער רבי רעדט עס אין כמה אופנים דער מעלה אין דעם פון עבודת אלקים. זאגט דער אלטער רבי זאגט נאר דאס איז דער היינו הבינוני. דאס זאגט דער אלטער רבי זאגט לשון היינו. ס'איז פריער איז דער בינוני נישט געווען קיין מהות בפני עצמו. פריער איז דער בינוני לגבי מעשה איז ער נישט קיין רשע, לגבי לב איז ער א רשע. דאס זאגט דער אלטער רבי. וואס איז דער מהות פון א בינוני? וואס פאר א מענטש איז דאס? ס'איז א מענטש וואס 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 האט אין זיך א מלחמה. ס'איז א מענטש וואס וואס האט אין זיך א ניגוד פנימי. אט אזא מין אט אזא מין סארט כאראקטער איז ער. וואס ס'איז דא א מלחמה פנימית אין זיך. דאס איז א דאס איז א דרגה, און דאס איז און ס'איז דא א מעלה אין דעם דרגה. יא. על דרך ווי תפארת ווערט א מידה בפני עצמה. תפארת איז דאך לכאורה עפעס א קאמבינעישאן פון חסד און תפארת. יא, קען זאגן אזוי. דאס איז א ניגוד, נישט קיין קאמבינעישאן. דאס איז א ניגוד. דער בינוני איז א איד וואס זיין זיין מהות איז א איז א שדה הקרב. זיין מהות איז א שדה הקרב. נישט וואס זיין א מענטש קען פילן ביי זיך אמאל, א מענטש דארף מאכן א דעסיזשען אמאל. ער האט פארשידענע מחשבות, מצד אחד איז דא א מעלה און א חיסרון אין דעם, ס'איז דא א צד אזוי א צד פארקערט, א מענטש געפינט זיך אין א געראנגל, טרעפט זיך אמאל אזא סברה, טראכט ער אזא סברה, אבער מצד שני איז דא א סברה פארקערט. דער בינוני, זיין גאנצע מהות איז אין א געראנגל, זיין קאפ וויל אזוי און זיין הארץ זאגט פארקערט, מצד שני דער קאפ זאגט אזוי און דער הארץ זאגט פארקערט, און ער דארף זיך מתגבר זיין, ניין, דארף אויפטון, דארף זיך אריינטראכטן, ניין ס'איז נישט אזוי. א מענטש וויל גיין דאווענען מיט כוונה, נאטירליך וויל איך שלאפן איצטער, ער דארף זיך דארף זיך אריינלייגן אין דעם, שאף איך, ער דארף ארויסנעמען פון זיך כוחות, מאכן ביי זיך כוחות, אט דאס איז א בינוני. יעדער תנועה פון נענטער ווערן צום אייבערשטן איז איז א מלחמה. דער אלטער רבי זאגט, אויב ס'איז נישט קיין מלחמה, ער לעבט על מי מנוחות, איז דאס נישט קיין עובד אלקים. קען זיין א סור מרע ועשה טוב. דער אלטער רבי זאגט א פלא'דיגע ווארט, א מענ דער א נקודה וואס א מענטש הארעוועט, איז דאס סיי שקול און סיי עולה על גבי, א ריבוי זאכן וואס א מענטש טוט כסדר. ביים אלטן רבי איז דאס עפעס א א עיקר גדול מאוד. על כל פנים אין דעם אין דעם ספר של נאר ווען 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 ס'איז א ווען ס'איז ווי זאגט ווען ס'איז ווי זאגט ער דארטן על ידי שמתבונן בקרבת השם און האט עס אינזין. די נקודה וואס א מענטש שאפט א קירבה צום אייבערשטן דאס איז די נקודה. ווען א מענטש שאפט ביי זיך א קירבה צום אייבערשטן, בשעת דער מענטש שאפט ביי זיך א דיעטע איז נישט וועגן דעם אז א מענטש שאפט ביי זיך א קשר צום אייבערשטן, אז א מענטש שאפט ביי זיך א אתכפיא האט אויך די זעלבע מעלה. די נקודה איז, בסדר, אוודאי, אז א מענטש שאפט ביי זיך א התקשרות צום אייבערשטן, וואס אנדערש פאר אים? מיר זעען שפעטער, לפועל דער אלטער רבי זאגט אין פרק טז, מיר זענען נישט, מיר זענען נישט פסיכאלאגן וואס קוקן וואס טוט זיך ביי א מענטשנ'ס נפש, ס'איז נישט נוגע איצט. איך זאג, עס איז א קירבה צום אייבערשטן, א מענטש האט ביי זיך אויפגעמאכט א שייכות צום אייבערשטן, ווילסט איצטער זאגן אז אתכפיא איז נישט א שייכות צום אייבערשטן? עס קען זיין, איך ווייס נישט. ס'ווענדט זיך, ס'איז נישט קיין דינים, ס'איז נישט קיין דינים. ס'איז נישט קיין דינים, איך האב געוואלט ארויסברענגען, ס'איז נישט קיין דין אז דאס אזוי און אזוי. דער נקודה וואס דער אלטער רבי רעדט אז א מענטש שאפט א שייכות צום אייבערשטן. מען קען נישט האבן א שייכות צום אייבערשטן סיידן אז מען האט א שייכות מיט אים. איז אויב א מענטש ער איז נישט נוגע גדולת השם, ער האט נישט קיין אהבת השם, און ער האט נישט געביטן זיין מהות, נאר ער ברעכט זיך צוליב דעם אייבערשטן, וואס וואס איז דא געשען? א מינוט צוריק איז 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 אמאל דאס וואס א מענטש האלט זיך אפ פון א זאך, נישט צוליב דעם קירבה צום אייבערשטן וואס ער האט געמאכט, נאר נאר ס'איז אויכעט צוליב זיין טבע. אזוי ווי א מענטש גייט אויף א דיעטע. דער אלטער רבי רעדט דא אז א מענטש האט אויפגעמאכט ביי זיך עפעס, ער האט אויפגעשאפן ביי זיך עפעס. קען זיין בפנימיות יעדער אתכפיא, א איד איז א איד, עס איז נישט אן אנדער אן אנדער ענין וואס וואס א איד איז, דאס איז סתם דער אלטער רבי האט אמאל געקאלט דער אלטער רבי דער לשון אין משנה א איד איז מעשה ידי להתפאר, אז דער אייבערשטער בארימט זיך מיט יעדן אידן, וואס אין דער רבי טייטשט מעשה ידי להתפאר אז יעדער איד איז מוסיף ביים אייבערשטן שיינקייט, דער תפארת פון אלוקות, מעשה ידי להתפאר, יעדער איד איז מוסיף שיינקייט למעלה. לפועל, א איד טוט אתכפיא איז אן אנדער ענין, זאג נאר. יא. יא, זאג נאכאמאל ולכן זאת הפעם. ולכן זאת הפעם המאה ואחת היתירה על הרגילות שהורגל מנעוריו. דאס איז שקולה כנגד כולם, דאס איז שקול כנגד אלץ, דאס איז א שטארקע ווארט, ועולה על גביהם. און ס'איז נאך נאך דא א מעלה, א גרעסערע מעלה, ביתר שאת ויתר עז, להיות נקרא עובד אלקים, פארוואס? ווייל יעמאלט ווערט ער אנגערופען אז דאס איז, אז ער האט עס אויפגעמאכט, ער האט עס געמאכט. מפני שכדי לשנות טבע הרגילות צריך לעורר את אהבה לה', ער דארף עס אויפמאכן, ער דארף שאפן מיט זיך אהבת השם, וואס דאס קומט, מען קען נישט האבן א שייכות צום אייבערשטן סייווי, סיידן, דאס איז דער אלטער רבי זאגט א ווארט, מען קען נישט משנה זיין די, בכדי צו ארויסגיין פון זיך האט מען געדארפט האבן אהבת השם. האט עפעס האט עס געדארפט ארויסמאנען. א מענטש טוט א זאך וואס געווענליך האט ער ליב, דאס איז זיין טבע, ער האט, פארוואס טוט ער דאס? דאס איז זיין נאטור. אזוי א מענטש גייט שלאפן, דארף נישט אריינטראכטן פארוואס איז ער געגאנגען שלאפן, פארוואס איז ער געגאנגען עסן, ער איז געווען הונגעריג, בטבע גייט ער עסן, דאס טוט ער. א מענטש דארף, להבדיל, א מענטש דארף גיין אין בית הכיסא, גייט ער, ס'איז א גאנצע התעוררות. ער איז געגאנגען, געענדיגט. א מענטש ברעכט זיך, ער שטרענגט זיך אן, וואס שטרענגט ער זיך אן? פארוואס? עפעס האט, עפעס האט אים געדארפט עפעס א שטופ טון ער זאל עס טון. א שטופ טון, אז מען רעדט, א מענטש האט געטון א זאך צוליב דעם אייבערשטן, וואס האט אים געשטופט? ווייל עפעס האט ער געהאט א געפיל צו דעם אייבערשטן, עפעס האט אים, עפעס האט אים געמאנט אין זיך ער זאל טון פארן אייבערשטן. בכדי ער זאל האבן אזא מין סארט הרגש ביי זיך טון פארן אייבערשטן האט ער געדארפט, האט ער געדארפט זיך אריינטראכטן אין גדולת השם. א מענטש האט זיך נישט אריינגעטראכט אין גדולת השם, וועט ער קיינמאל נישט האבן אין זיך, האבן א געפיל טון פארן אייבערשטן. דאס איז, מען קען האבן א געפיל צוליב אנדערע זאכן, א מענטש קען צו, א מענטש קען מחליט זיין דאווענען מיט א גרעסערע התלהבות, לאו דווקא ווייל עס איז מתעורר געווען אהבת השם. סתם אזוי ווייל ווייל ער וויל, א מענטש מחליט ער וויל זיין ער וויל אויסקוקן א שענער איד, וויל ער איצטער שטיין מיט א התלהבות און דאווענען. דאס איז נישט די, האט ער נישט געדארפט מחדש זיין עפעס אין זיך, דאס איז זיין רגילות, אזוי ווי א מענטש א מענטש איז פאר'חלומ'ט און ער מאכט איך וויל שפילן מיט א גרעסערע חיות, דאס דארף נישט מעורר זיין עפעס א חיות אין שפילן, אמאל דער מענטש ער איז נישט געווען אזוי פאוקעסט און ער האט זיך אזוי, מען דארף זיך אריינשטעלן מיט א חיות, אלטער רבי רעדט דא אז א מענטש גייט גייט ארויסגיין פון זיין רגילות. ער גייט ארויס, ער איז אויף נאך אפאר שעה, ער גייט נישט אוועק פון די בלאט גמרא, נישט בדרך, נישט בדרך, נישט בדרך כפייה וואס ער, וואס ער, וואס ער ברעכט זיך אזוי, ער, ער, ער פילט, ער וויל, ער פילט אין זיך אז ער זאל זיצן לענגער, מצד זיין חיות מחודשת וואס ער האט אין עבודת השם, וויל ער זיצן מער ביי די גמרא, פילט ער עפעס א גרעסערע חיות, א גרעסערע, א גרעסערע, בכלל, ברעכן זיך אן, אן א, אן א, אן א, אן א רגש משיכה נפשית צו דעם. איז דאס א, דער אלטער רבי רעדט נישט אזא מין סארט אתכפיא דא. דער אלטער רבי רעדט א אתכפיא וואס א מענטש גייט ארויס, גייט ארויס פון זיין רגילות ווייל דער סדר הדברים איז בשעת א מענטש האט ליב א זאך האט א חשק אין א זאך פירט ער זיך באופן אחר, אזוי איז דער סדר. אז א מענטשנ'ס נפש געפינט זיך אין א זאך במילא טוט ער א זאך מיט אן אנדער חיות, מיט אן אנדערע לעבעדיגקייט, מיט אן אנדער ברען, במילא טוט ער א זאך נישט אזוי מוגבל לפי זיין לפי זיין, א מענטש וואס האט חיות אין ארבעט איז נישט אזוי מגביל די שעות וויפיל וויפיל צייט ער געפינט זיך ביים ארבעט. אז מען האט חיות אין דעם בלייבט מען לענגער. אמאליגע צייטן, זאגט רבי, די רגילות איז געווען מען האט געלערנט הונדרעט בלאט גמרא. מען האט אפגעענדיגט לערנען די הונדרעט בלאט גמרא, איז מען פארמאכט די גמרא געגאנגען אהיים. אימיצער וואס האט געהאט א חיות אין לערנען, א געשמאק אין לערנען, האט נישט געקענט פארמאכן די גמרא, האט ער געזעצן און געלערנט נאכאמאל. דער פעם מאה ואחת האט נישט געקענט פארמאכן די גמרא, האט געהאט א חיות אין דעם. אקעי, מ'וועט באלד זען אויב מ'זעט עס. ווי האסט אמאל געזען אזוי ווי א קינד עסט, נעמט א לאליפאפ און עסט, צו עפעס א טעלער, און אז ס'ענדיגט זיך ער קען נישט, ער ווערט אז ס'ענדיגט זיך דארף מען דארף מען אביסל לעקן דעם רעפער דארטן, דאס איז דער מאה פעמים ואחת. זי האט שוין אפגעלערנט הונדרעט בלאט גמרא, וואס קריכסטו נאר, ער קען נישט אוועקגיין, זיצט ער נאכאמאל, ארויס ארויסמוטשקען נאך עפעס א. דאס איז דער, דאס איז דער, דאס איז דער אז מען עסט יותר מהרגילות, פון אלע זייטן קריכן. איז דער אלטער רבי זאגט, איז ווי קען א מענטש, ווי קען א מענטש גיין עפעס אזא מין סארט לערנען, ווייל ער האט א, ווייל ער האט, ער האט אהבת השם, ער האט א חשק, ער האט א חשק אין זיך. הא? עס איז געווען די רגילות שוין, אמאל, דער אלטער רבי רעדט אמאליגע צייטן, עס איז געווען די רגילות. הונדרעט מאל לערנען האט אזוי איז געווען א איד האט געגאנגען אין בית מדרש לערנען ס'איז געווען נארמאל עס איז געווען די רגילות ער האט נישט געדארפט ניין נישט געדארפט שאפן ס'איז געווען דאס איז געווען די רגילות איך בין נישט מעורר אהבת השם מ'גייט נישט דאווענען אינדערפרי מ'איז נישט מעורר אהבת השם מ'גייט דאס איז דער סדר א מענטש א איד וועקט זיך אויף פריש אינדערפרי מ'גייט דאווענען מ'גייט לערנען מ'איז נישט נישט מעורר זיין די גאנצע אהבת השם. דאס איז נישט קיין פראבלעם, מען דארף נישט אוועק נעמען דעם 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 רגש דער אלטער רבי זאגט ס'איז דא א מעלה, מען דארף דארף מחדש זיין יעדן טאג, דער אלטער רבי זאגט, און דערפאר דארף מען אלעמאל מחדש זיין עפעס א א גרעסערע חיות. איז שהורגל מנעוריו, דער אלטער רבי זאגט, א רגילה שהורגל מנעוריו, שקולה כנגד כולם. ועולה על גביהן יותר ויותר להיות נקרא עובד אלקים כדי לשנות טבע הרגילות צריך לעורר אהבה להשם און מען קען נישט האבן אהבת השם אן התבוננות. אז די קאפ האט נישט אריינגעטראכט אין גדולת השם, ווי פון וואנעט האט א הארץ אהבת השם? נאטירליך, א מענטשנ'ס קאפ אן אן ארבעטן אויפן קאפ, אן מתבונן זיין, איז דער קאפ פילט דער יוקר פון עולם הזה. במילא דער הארץ האט ליב האט ליב האט ליב געטלעכקייט, דער הארץ קען נישט האבן א משיכה צו אלוקות, צום אייבערשטן, סיידן ער האט מתבונן געווען דער גדלות פון אלוקות, זיך אריינגעטראכט אז דער אייבערשטער איז א גרויסע זאך, און א גדלות השם הייסט און וועלט איז און וועלט האט נישט קיין חשיבות, אן דעם גייט עס נישט, אויב מען האט נישט אריינגעטראכט אין גדולת השם, איז דער אהבת השם נישט קיין אהבת השם, עס איז אהבה פון אנדערע זאכן, דאס איז אקעי דאס איז שוין א גדולת השם, הא במוחו, נישט און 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 דער און דער און דער אלטער רבי רעדט וואס ער האט געדארפט מתבונן זיין, און ביז מתבונן זיין עד כדי כך דאס האט געדארפט מעורר זיין אן אהבה. דאס איז נישט אזוי פשוט, דער התבוננות האט געדארפט שליש לו דלת אבות שבחלל השמאלי, דער התבוננות האט געדארפט זיין אזוי שטארק עד כדי כך. בשעת א מענטש איז זיך מתבונן אין גדולת השם, דאס וועט נאך אלץ נישט ארויסמאנען ער זאל לערנען דעם בלאט גמרא עפעס א 101 מאל, ער האט געדארפט האבן א חשק, אן אהבה צו דעם. בכדי האבן אהבה האט ער געדארפט לשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, ער האט געדארפט האבן עפעס א שליטה אויף דעם בלוט, אויף דעם כח פון די בלוט אין די לינקע זייט, ער זאל האבן, ער זאל האבן א משיכה, המלא דם הנפש הבהמית שמהקליפה, שממנו הטבע, וזוהי עבודה תמה לבינוני, עבודה תמה מיינט אזוי ווי האט ער געזאגט צוויי מאל לגבי בינוני עבודה תמה, אבער עבודה תמה מיינט אז מען זאגט אין קדשים איז פארהאן א מושג פון עבודה שיש אחרי עבודה, איז הולכה איז דאך שפעטער זאל זיין די הגשה די דער דער הקרבה למזבח, צו דערנאך איז פארהאן די זריקה למשל, דאס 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 איז אט דאס איז נישט נישט קיין עפעס א הכנה אויף א צווייטער עבודה, אט דאס אט דאס איז דער קרבן, אט דאס וויל מען, שוין עפעס נאך א זאך, זאג, אתכפיא לאמיר זאגן איז א הכנה צו לערנען מיט א גרעסערע חיות, און וואס וויל מען, זאגט א קינד מען זאל וואשן, מען וואשט נעגל וואסער, נישט דאס איז די, דאס איז נישט קיין עבודה תמה פון א איד, מען זאל וואשן נעגל וואסער און בלייבן שטיין, דער נעגל וואסער איז א הכנה צום דאווענען, אורחץ בניקיון כפים, מען זאל שפעטער דאווענען, איז דער, מען דארף וואשן נעגל וואסער, דאס איז א הכנה צו עפעס אנדערש, נאך איז פאראן. דאווענען איז א הכנה צו תפילה, צו צו לימוד, וואס וויל מען? וואס וואס וואו דארף מען זיך אוועקשטעלן? איך האב שוין אפגעטאן אלע הכנות, איצטער וואו דארף איך וואו דארף איך אוועקשטעלן מיין דמות? דער אלטער רבי זאגט, וואס איז דער עבודה תמה פון א בינוני? וואס וויל מען פון אים? אזוי קען מען טראכטן, וואס איז דער עבודה תמה פון בינוני? ער זאל מקיים זיין תורה ומצוות, ער זאל פועל זיין מח שליט על הלב, זאל זיין סור מרע ועשה טוב, דער נפש הבהמית זאל נישט שולט זיין מחשבה, אזוי קען אזוי און אזוי רעדט מען אלעמאל א בינוני, וואס איז א בינוני? אז ער איז א שליט מחשבה דיבור ומעשה. דאס איז א הכנה, נישט דאס איז א בינוני, דאס איז א אל תהי רשע, נישט דאס איז נישט דאס איז די עבודה תמה, נישט דאס איז דער תכלית וואס דער אייבערשטער וויל פון א בינוני, דאס איז א הכנה, אוודאי דארף זיין שליט מחשבה דיבור ומעשה, וואס דער דער עבודה תמה זיינע איז, אלעמאל אויפמאכן ביי זיך א קשר צום אייבערשטן, מעורר זיין ביי זיך אהבת השם, מעורר זיין ביי זיך גיין אביסל מער פון זיך. ער זאל האבן א חשק אביסל גיין מער פון זיין רגילות, דאס איז דער עבודה תמה פון א בינוני, דאס איז כסדר וואס מאנט זיך ביי אים יעדן טאג, ער זאל האבן סור מרע ועשה טוב, דאס איז נישט דער עבודה תמה, דאס איז א הכנה. דער אלטער רבי זאגט עבודה תמה בנוגע צו בינוני, דער וואס הייסט, מען זאגט אין לשון פון פון מאדערנע לשון, דער דער אידיאל פון דער בינוני איז דער דער וואס דער אלטער רבי רעדט אין פרק ט"ו, דאס איז דער דאס איז דער דער מהות זיינער, דער וואו ער דארף האלטן. דער רבי זאגט עבודה תמה אויכעט אין פרק י"ג, אז דער אלטער רבי רעדט וועגן דער אהבת השם פון א בינוני, דער אלטער רבי רופט עס אן עבודה תמה, דער עבודה תמה פון א בינוני. דארט איז לגבי די צווייטע נקודה, וואס זאגט דער עבודה, דער סור מרע ועשה טוב איז סך הכל דער קיום פון דער אל תהי, איך זאג נישט, נישט קיין, איך מאך עס נישט קליין, איך זאג, איך וויל נישט ברענגען דער ווארט, דער סור מרע ועשה טוב איז דער איז דער איז דער אל תהי רשע. אבער נישט דאס איז דער מהות פון דער בינוני, און נישט דאס איז דער דמות. דער אייבערשטער וויל דאך נישט, אז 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 דער רבי רעדט לגבי סתם לגבי חטא עץ הדעת, נישט טון נישט טון נישט טון קליפות, כ'ווייס נישט, זיך נישט אריינלאזן אין קליפות, דאס איז געווען דער נשמה למעלה אויכעט אז זי האט נישט געהאט די זאכן. דער נישט, דער סור מרע דאס איז געווען למעלה אויכעט. דער אויפטו איז מען זאל מען זאל מען זאל מען זאל עפעס אויפטון. דער תכלית דער אייבערשטער וויל פון נשמה זאל עפעס אויפטון, מחדש זיין, איבערמאכן. דאס איז סתם אינטערעסאנטע ווארט. הא? סתם אינטערעסאנטע ווארט אז אז ס'נישט נוגע די גאנצע אריכות אבער דאס וואס ער האט דער ציווי דער ציווי שלא לאכול איז דאך געווען דריי שעה. דער ציווי לא לאכול דאס האט געמאכט א שייכות צווישן אדם מיטן מיטן ער האט געהאט א תאווה, ס'איז געווען אזויפיל דארטן אילנות אין דעם גן, וואס עפעס האט זיך אזוי פארוועלט דעם איז דער דער לאו, דאס ס'איז אזוי, ס'איז דא פאראן שס"ה לא תעשה, ולפועל פאראן געוויסע זאכן וואס א מענטש האט עפעס א קשר צו זיי, עפעס א שייכות צו זיי, האט ער תאווה עפעס א תאווה צו דעם, פארוואס האט ער א תאווה צו דעם? ווייל דער אייבערשטער האט אים געמאכט, דער אייבערשטער האט אים מקשר געווען מיט יענעם זאך. פארוואס דעם פארוואס איז אים דער אייבערשטער מקשר געווען מיט יענעם זאך? ווייל באמת דארף ער דאס מעלה זיין. אדם הראשון האט געהאט א תאווה צו עץ הדעת. פארוואס האט ער געהאט א תאווה? ווייל בעצם האט ער איז געווען זיין תפקיד מעלה זיין דעם עץ הדעת. און דערפאר שטייט טאקע אין מדרש אז אויב ער וואלט געווארט דריי שעה וואלט ער געקענט מאכן קידוש אויף דעם. מעלה זיין דאס. איז דאס אז א מענטש האט עפעס א ש נאר וואדען דער תנאי איז פריער דארפסטו זיך אפהאלטן אפאר שעה. פריער דארפסטו זיך אפהאלטן און דערנאך וועסטו האבן דעם כח דאס מעלה זיין, פארקערט אבער בשעת א מענטש האט עפעס א קשר צו א דבר שלילי, איז דער דער עבודה תמה איז אויסנוצן דעם זאך, אויפטון מיט דעם זאך, דער הכנה צו דעם איז דער אפהאלטן זיך אפאר שעה. זאג, אדם הראשון, ער דארף זיך, האלט זיך איין אפאר שעה, דערנאך וועסטו קענען מאכן קידוש אויף דעם, דאס איז דאס איז געווען דער ציווי פון חטא עץ הדעת, נישט עס נישט, האלט זיך איין אפאר שעה אז זאלסט אז זאלסט שפעטער קענען דאס מעלה זיין. דאס ער האט געפילט א משיכה צו דעם, דאס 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 גופא האט דער אייבערשטער געמאכט. וואס זאגט דער ווארט, די שיחה זאגט אז דער נשמה אויף נישט האט ער געדארפט קענען בלייבן למעלה אויף נישט, אויף זיך אפהאלטן. דער נקודה איז ער זאל אויפטון עפעס, איז דער אוודאי דארף זיין סור מרע. אבער דער נקודה איז אז דער בינוני זאל עפעס מחדש זיין ביי זיך, דאס איז דאס איז דער עבודה תם אדער תכלית, דער תכלית. אויב ער וואלט געגעסן א נאך די שעה וואלט שוין נישט געווען נאכאמאל די עבודה פון זיך איינהאלטן. איך ווייס נישט דער רבי נישט זה לא כתוב שם. פארוואס איז די כוונה פארוואס איז געווען דער חטא עץ הדעת? איך רעד נישט וועגן פארוואס איז געווען דער חטא עץ הדעת. דאס איז נישט, ער זאגט וואס איז געווען דער כוונה פארוואס דאס האט געהאט א תאווה צום עץ, דאס איז געווען מצד דאס איז אויך געווען ווייל בעצם איז האט ער געהאט א פארבונד מיט דעם, דאס איז די נקודה, בעצם האט ער געהאט א פארבונד, אבער דער אבער פריער דארף מען אבער דער פארבונד איז פריער אז מען דארף זיך דארף זיין זיין עבודה פון אתכפיא, אבער די מטרה איז שפעטער דאס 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 מעלה זיין, דאס איז אלץ. זעט עבודה תמה לב, דער עבודה תמה לבינוני איז דער מעורר זיין ביי זיך אהבת השם, דער מחדש זיין א שייכות צום אייבערשטן. אדער אזוי זאגט אדער דאס איז דער פון אלטער רבי משמע דאס איז דער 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 בעסטער זאך איז אז א מענטש זאל ביי זיך מעורר זיין א חיות אן אהבת השם דורך התבוננות בגדולת השם ער זאל זיך אליין אריינטראכטן אין זיך אין גדולת השם ווייל וואס איז דער עיקר מעלה פון א בינוני אז ער אז דער שייכות וואס ער האט דער שייכות אליין איז נישט אזוי שטארק ס'איז נישט עפעס דאס איז נישט זיין זיין מציאות איז דאס נישט דאס איז נישט זיין טבע אבער ער האט עס געמאכט דאס איז די מעלה די מעלה פון א בינוני איז ער זאגט ער זאגט א קינד אין חדר אז ס'פאראן עפעס א מעלה פון א קינד וואס ער קען די גמרא גוט, און נאך פאראן א צווייטע מעלה אז דער קינד איז גוט אין השתדלות. זאג אזוי עפעס על דרך זה, זאגט א בינוני מיט א צדיק. דער מעלה פון דער צדיק איז אז ער עבד השם, אבער דער אין דער השתדלות האט א בינוני א מעלה. דער הארעוואניע האט א בינוני א מעלה. און וואו איז דא מער השתדלות? וואו איז דא מער וואס ער האט עס אויפגעמאכט? בשעת ער אליין טראכט זיך אריין אין גדלות, פריער א מענטש האט ליב עולם הזה, אזוי האט אים דער אייבערשטער באשאפן, דערנאך ער אליין נעמט זיין קאפ, אייגענערהייט נעמט ער זיין קאפ און ער אליין טראכט זיך אריין אין גדולת השם, דארף ער ביי זיך אליין מחדש זיין מושגים, דאס אריינברענגען, דאס איז א אייגענע זאך, א מענטש הייבט אן פארשטיין דער גדלות פון אלקות, דארף ער זיך אליין אריינטראכטן אין דעם, און עד כדי כך ער טראכט זיך אריין אין דעם ביז דאס ווערט אזוי מוחש'דיג ביי אים אז ער פילט א משיכה צו אלקות. דאס איז א זאך וואס נאר דער מענטש האט, דער מענטש האט א משיכה צו א שטיקל עפל, צו עולם הזה, דאס, ער האט עס נישט געמאכט, דאס איז די טבע הדברים, דער עפל זעט זיך צו אים, עין רואה והלב חומד, דער התבוננות, אוודאי איז דא דער עין השכל רואה אז דער אייבערשטער איז גרויס, און מיין הארץ ציט זיך צו דעם, אבער ווער האט געמאכט דער, דער, זאגט דער אימעדזש פון גדולת השם, איך האב עס געמאכט, איך האב זיך מתבונן געווען אין גדולת השם, איך האב געמאכט אזא הכרה ביי זיך אז דער אייבערשטער איז גרויס, און מיין הארץ ציט זיך צו מיין הכרה וואס איך האב געמאכט, איז נישטא, דאס האב איך אליין געמאכט די גאנצע מעשה, דאס איז דער, דאס איז דער תכלית העילוי פון בינוני, ער זאל אליין שאפן ביי זיך מושגים אז דער אייבערשטער איז גרויס. גדולת השם. דער רבי זאגט אדער, דאס איז שוין א, זאגט, נישט בדיעבד אבער נאך א אופן, אדער לעורר את האהבה המסותרת שבליבו. אזוי ווי זען מעורר זיין די אהבה המסותרת, וואס דאס דארף מען נישט אנקומען צו התבוננות גדולת השם. לעורר אהבה המסותרת איז נישט, ער דארף זיך נישט מתבונן זיין און מחדש זיין ביי זיך אז דער אייבערשטער איז גרויס. וויבאלד א איד איז דעם בעצם טבעו וויל זיין פארבונדן מיטן אייבערשטן, האט א חשק אין אלוקות, קען ער מעורר זיין דעם נקודה ביי זיך, אן זיך מתבונן זיין אין גדולת השם. אבער סוף כל סוף דער אהבה המסותרת מצד עצם טבעו איז בהתעלמות, אז דער אהבה המסותרת זאל עפעס ווירקן אויפן מענטשן, ער דארף זיך אריין טראכטן אז ער איז א איד, ער טראכט זיך, ס'איז אן אנדערע סארט התבוננות פון גדולת השם מיינט א מענטש איז מחדש ביי זיך מושגים, מענטש איז מחדש ביי זיך, נאטירליך האב איך איך דארף מחדש זיין ביי זיך נייע מושגים, נייע עניינים, און נישט נאר נישט נאר בין איך מחדש נייע מושגים, דערנאך דארף איך איך דארף שאפן א משיכה צו די מושגים וואס איך האב אליין אויפגעמאכט, דאס איז א שווערע ארבעט. דער לעורר אהבה המסותרת איז, א מענטש דארף זיך אריינטראכטן פשוט ער איז א איד, וואס הייסט א איד? און א איד, און איך ווייס דאך אז איך וואלט בשום אופן נישט געוואלט אוועקגעבן זיך מיין אידישקייט פאר גארנישט נישט, באמת האבן, דאס איז נישט, דער, ער טראכט זיך אריין אין פאקטן וואס ער ווייס, נאר ער דארף עס ארויסברענגען, איז דער ארויסברענגען איז אלטער רבי'ס אויכעט א אייגענע יצירה, נישט נישט אזא אייגענע יצירה ווי דער התבוננות בגדולת השם, אבער עס איז אויכעט עפעס א עובד אלקים. אויכעט א עובד אלקים. ער זאגט או לעורר את האהבה המסותרת שבליבו למשול על ידו על הדבר שבחלל השמאלי, שזו נקרא גם כן עבודה, זאגט אלטער רבי, ס'אויכעט ווערט אנגערופען עבודה, פארוואס? ווייל סוף כל סוף דארף ער להילחם הטבע והיצר, דארף ער זיך דארף ער דאך לוחם זיין קעגען זיין טבע און זיין יצר, און ער דארף על ידי שמעורר אהבה, ער דארף עס אויפוועקען, ער דארף עס דאך מעורר זיין אהבה המסותרת בליבו. מה שאין כן כשאין לו מלחמה כלל, אין אהבה זו מצד עצמה נקראת עבודתו כלל. זאגט אלטער רבי זאגט דאס גייט אויף וואס אלטער רבי זאגט פריער, אלטער רבי זאגט פריער עס קען זיין א איד א מתמיד בלימודו בטבעו, האט ליב לערנען, ער דארף נישט הארעווען אויף זיך, זאגט דער אלטער רבי א פיינער איד, ער דארף נישט הארעווען, ער לערנט, לא פסיק פומיה מגירסא. אלטער רבי זאגט ער דארף נישט מתבונן זיין גדולת השם. אוודאי, פארוואס זיצט ער און לערנט א גאנצן טאג? ווייל ער האט א נשמה, ווייל ער איז א איד, ער איז א נשמה, אן א נשמה וואלט ער וואלט ער געלערנט פיזיקה, איך ווייס וואס, ער לערנט ער איז א איד, לפועל דאס וואס ער וויל לערנען, דער אהבה, נישט ער האט עס געמאכט, דאס איז בירושה, דאס איז אברהם אבינו'ס, אברהם אבינו'ס קונסט, נישט דאס איז נישט זיין ארבעט, איז קיין עבד אלקים ווערט ער נישט אנגערופן. וואס זאל ער טון? זיך אוועקווארפן און אנהייבן פון חס ושלום, ער זאל, האט ער געזאגט, ניין, ער זאל לערנען מער וויפיל זיין רגילות איז. ער זאל ביי זיך שאפן א גרעסערע חיות אין לערנען. אז ער האט א גרעסערע חיות אין לערנען, בשעת ער לערנט ווייל ווייל ער איז א מתמיד בלימודו בטבעו, איז א מתמיד, אפילו א מתמיד בלימודו בטבעו איז ער האט זיינע זמנים ווען ער גייט שלאפן, ער וואלט געהאט א גרעסערע חיות אין לערנען, ער וואלט ווינציגער געשלאפן, געלערנט מיט מער איכות. טאמער איז בטבעו איז ער א מורא'דיגע מתמיד וואס ער. נישטא אזא זאך, יעדער א מענטש איז א אויסגעמאסטענע זאך, איז מצד רגילות, א מענטש קען אלעמאל גיין מער פון זיין רגילות. די ווארט איז אים מעורר צו זיין די זאך אדער די ווארט איז עס זאל ארויסקומען אז ער זאל טון מער? די ווארט איז בעיקר דאס אז ער זאל זיך מעורר זיין זיין אייגענע זאך, ניין? בסדר אבער ער זאל אויפהערן ל. בסדר דאס איז ביידע זאכן, דער עבודה דאס וואס ער טוט זאל זיין זיינער א אויפטו. דער מצוה וואס ער טוט זאל זיין זיינע, ס'איז ביידע זאכן, אי דער דער קירבה צום אייבערשטן זאל זיין זיינע, און דערנאך דער עבודה גופא זאל זיין זיינע. אלץ צוזאמען מיט אן אנדערע חיות, בסדר, אוודאי. זאגן אבער די בחינה דער אלטער רבי האט לערנען. וואס זאגט ער אויבן? אויבן זאגט ער אז ס'איז די לבהמ. דער אלטער רבי זאגט ס'איז אן עבודה תמיד פאר א בינוני ער דארף אלעמאל געדענקען דאס א מענטש ווערט אלעמאל איינגעוואוינט וואס ער טוט, דארף א בינוני כסדר געדענקען אז מ'דארף אז מ'דארף מחדש זיין. וואס וועט זיין וואס ער גייט נאכדעם טון? וואס איז נאכדעם? ס'איז נישטא קיין הגבלות, ס'איז נישטא קיין הגבלות, א מענטש ווערט אלעמאל, אמאל, א מענטש ווערט אלעמאל איינגעוואוינט צו א זאך, דאס איז א פסוק, אז א מענטש ווערט אלעמאל איינגעוואוינט צו עפעס. איך געדענק נישט פונקט אבער עפעס א, מען זאגט עפעס אז אז ער, געדענק שוין נישט אבער על כל פנים, ס'הייסט א מענטש, יעדער תנועה א מענטש איז הארעוועט אויף עפעס, דערנאך ווערט ער איינגעוואוינט אין דעם. איך קען הארעווען מער, דארף דארף מען הארעווען נאך מער. כ'מיין צו פרעגן דער גרעסטער צדיק וואס וויל ווייטער ס'איז נישטא דער גרעסטער מתמיד. וואס האט ער וואס האט ער צו טון אליין דאס הייסט שוין אליין געטון. אפשר לערנען ס'איז פארהאן פארשידענע זאכן ער קען מיט א גרעסערע חיות מיט א גרעסערע. איך וועל זאגן עפעס דא סתם איך וויל סתם אזוי דו טראכסט און סתם מיר דארפן נישט ערשטנס דארף מען נישט באווארענען גרויסע מתמידים. מיר זענען נישט קיין גרויסע מתמידים דארף נישט באווארענען סתם אזוי מענטשן וואס איז נישט נוגע צו. ניין ער הארעוועט. וועלכע חלק? ווער זאגט ס'טוט דער אייבערשטער? ער האט עס אליין געטאן, ווער זאגט עס טוט דער אייבערשטער? אוודאי, ער האט זיך אליין מתבונן געווען אין גדולת השם, ער האט זיך אליין מחדש געווען אהבת השם. רעדט נישט וועגן א צדיק איז אן אנדערע זאך, אין א געוויסער זין קען א צדיק קען נישט לוחם זיין, אלץ וואס דער צדיק, דער צדיק דארף נישט דאגה'נען פארן צדיק, דער צדיק סוף כל סוף ער וויל דינען דעם אייבערשטן, ער וויל הארעווען, דאס מאנט זיך פון אים, דאס איז געווענליך, דער צדיק וויל דאס. אזוי ווי א מענטש האט עפעס א, כ'ווייס, א חשבון וואס איז נוגע ממש לחיי נפשו, לחיי פרנסתו, עפעס א חשבון וואס ער דארף, לייגט ער זיך אריין מיט אלע כוחות מאכן די נאמבערס מיט דאס, עפעס א, דאס הייסט, דאס הייסט יגיעה, דאס איז זיין געשמאק, דאס איז זיין לעבן. אוודאי א צדיק הארעוועט, דאס איז זיין חיות, אזוי ווי זאגט א בינוני, אפילו א איד וואס איז א מתמיד, אבער עס איז דא א גרויסער חילוק, א מענטש א גרויסער מתמיד, בשעת עס קומט צו חשבונות פון פון אויסחשבונען עפעס די דאלער פון כ'ווייס וואס וואס מען גיט אים צו א בלאט, מסתמא איז דא שינויים אפילו ביי א גרויסער מתמיד, איז איז איר איכות קען זיין א גרעסערע א גרעסערע ער האט א גרעסערע אהבת השם וועט זיין דער דער ריכוז וועט זיין אנדערש די קאנצענטרעישאן אין לערנען וועט זיין חייב וועט זיין אנדערש די קאפ ארבעט אסאך אנדערש אז ס'איז דא זאכן וואס זענען נוגע צום מענטשן איז ביים צייט דאס דאס איז נישטא קיין הגבלה וויפיל דאס גייט. אבער עפעס סאמטינג איים מיסינג, קען זיין כ'בין געווען אזוי פרי האב איך נישט געהערט, איך פארשטיי נישט עפעס א זאך, וואס פעלט אויס אז ער טוט נישט קיין עבירה, ער טוט אלעס וואס דארף צו טון, עווריטינג איז אלרייט, עווריטינג איז גוד. איז ער נישט, איז ער נישט, איז ער נישט קיין עבד השם. דינט ער נישט דעם אייבערשטן. וואס איז נוגע אז ער דינט נישט דעם אייבערשטן? כ'מיין, ער טוט אויף די דירה בתחתונים. דער אלטער רבי דארף. ער טוט רק הנעבן, ער מאכט, ער טוט אלע א מענטש, דאס איך וועל זאגן א זאך. וואס פעלט אויס די עבודה? דער א מענטש איז נישט געקומען דא אויף דער וועלט, א מענטש איז געקומען דא אויף עפעס אויפטון. אויף צו זיין, ווי מ'זאגט, אויף צו זיין פעסיוו. ער זאל זיין א חפצא, דער אייבערשטער האט געמאכט ס'איז דא אסאך חפצות בעולם. ער טוט, דאס איז נישט ער טוט, דער אלטער רבי זאגט באמת איז דאס נישט, ער טוט עס נישט אויף, ס'ווערט א מאשין, דער אייבערשטער האט געקענט שיקן א ראבאט אין עולם הזה, וואס דארף מען האבן א מענטש? ער קען שיקן א מאשין, ער זאל לייגן תפילין, זאל אויפטון אלע זאכן, וואס דארף מען האבן אז א מענטש מיט א מלחמה זאל דאס טון? וואס האט געמאכט אזא מענטש? וואס האט מען עס געדארפט? די נשמה קען בלייבן למעלה, ער האט ליב לייגן תפילין. אז דער מענטש זאל עפעס, ער זאל, דער אייבערשטער וויל א מענטש זאל אביסל, ער זאל, ער זאל, ער זאל מאכן, ער זאל אויפטון עפעס, ער זאל שאפן, ער זאל הארעווען, דאס וויל דער אייבערשטער, נישט ער זאל זיין, בשעת א מענטש טוט זאכן, נאטירליך, אט אזוי איז, איך וועק זיך אויף זיבן אינדערפרי ווייל מען זאגט, א מענטש, יעדער טאג וועק איך אויף זיבן אינדערפרי, איז דאס, איז דאס נישט, טוסט עס נישט אויף, ווייל דאס, אזוי ביסטו געווארן, דאס איז אזוי ווי א מאשין. דו גייסט לפי א סיסטעם, וואס טוסטו אויף מיט דעם? ווייל דער אייבערשטער זאל זיין א מענטש זאל זיין א עובד אלקים, ער הארעוועט און ער טוט און ער שאפט ביי זיך א שייכות צום אייבערשטן, דער זאך האט די נשמה נישט למעלה און דאס איז נישטא, נאר א בינוני האט עס, און דאס וויל דער אייבערשטער פון א בינוני, ער זאל אליין, א מענטש שאפט ביי זיך אליין א שייכות צום אייבערשטן, דער צדיק האט עס נישט, די נשמה האט עס נישט, דאס האט נאר א בינוני האט עס. דערפאר מוז. דער כוונה איז נישט נאר מ'זאל זיין חפצות וואס אויף אונז טוט מען תורה ומצוות, נישט דאס איז די כוונה, די כוונה איז אז מיר זאלן זיין אידן פארבונדן מיטן אייבערשטן. דער זאך איז נישט דאס דער עיקר דאס ווארט נישט אלטער רבי, ווי איר זאגט קען מען דארף נישט האבן די גאנצע די גאנצע תורת הבעל שם טוב, די גאנצע בעל שם טוב איז געווען דאס. דינען דעם אייבערשטן מיט א חיות, א איד זאל, עס איז פארשידענע עניינים, די עצם זאך קיום תורה ומצוות איז נישט, דאס איז א גרעסערע ענין, אבער נישט נישט דאס איז נישט דאס איז די גאנצע זאך. בסדר, יא, ער זאל מקיים זיין תורה ומצוות, נישט נישט ס'זאל דורך אים נתקיים ווערן תורה ומצוות, דורך אים זאל נתקיים ווערן. לייג נישט פארן צדיק. ס'איז אלץ געווען בסדר מיט אים. דעם צדיק דא איז נאר וועגן דעם בינוני, דער עולם ווערט ביזי מיטן צדיק. ער מיינט דאך פארשטיי, ער מיינט נישט צו אפילו דער צדיק איז נישט קיין עולם. דו ביסט ביזי כאפסט אן דעם צדיק, דרייסט אראפ דעם קאפ ארום. דער צדיק האט נישט דער מעלה. ס'איז בפירוש אזוי, דער צדיק האט נישט דער מעלה. דער צדיק האט נישט דער מעלה, וואס איז. דער צדיק האט א צווייטער מעלה. וואס איז דער ענין פון די זאך דער בינוני האט א מעלה וואס דער צדיק האט נישט טאקע. יא. דער רבי זאגט די צדיק איז. יא. כ'וויל פארשטיין די אמת תורת, דא זאגט ער אז אמת תורת קען ארויסברענגען די די הוספה אין זיין עבודה, און אויבן זאגט ער אז דאס אז דער וואס איז שוין א מתמיד בטבעו וברגיליותו. יא, דארף עס נישט מעורר זיין בכלל. דארף נישט מעורר זיין, נאר נאר אויף דעם האט ער אמת תורת. דא רעדט ער אן אנדערע זאך, דא רעדט ער ער זאל מעורר זיין. זאל לוחם זיין. יא, זאג א מענטש ליגט אין בעט און ער וויל שלאפן. איז דא איין וועג ער איז זיך מתבונן אין גדולת השם. שטייט עס אין שולחן ערוך א סעיף. געהאט השגות די די מחבר. שטייט אין שולחן ערוך ער זיך מתבונן זיין מלך מלכי המלכים עומד לידי. אימיצער האט עס געפרואווט ס'ארבעט? נישט נישט ס'ארבעט. ס'איז פארמאטערט. קען מתבונן זיין. פארוואס ארבעט עס נישט דארף מען זיך אריינטראכטן. אבער איז א מענטש דארף זיך מתבונן זיין. איז היינטיגע צייטן טראכטן וועגן א מלך, ווייס נישט צו עס וועט העלפן דער דער דוגמא, מען האט בכלל נישט קיין מושג אין דעם גאנצן ענין, א מלך שטייט לעבן דיין בעט, מען האט נישט, עס איז נישטא קיין מלך. אבער מען קען אריינטראכטן זיך א דוגמא אז אימיצער וואלט מיר געזאגט עפעס א א זאך און איך וואלט זיך אויפגעכאפט פון בעט. א חשיבות, אימיצער גיט מיר עפעס א גרעסערע מתנה, א גרעסערע סכום געלט, וואלט זיך אויפגעכאפט פון געלט, ס'איז א דבר פשוט. א מענטש איז אז מען איז זיך מתבונן אזוי טרוקענערהייט, א מענטש גיט מיר געלט זיך אויפגעכאפט. א מענטש איז דא א חוש אז מען איז זיך מתבונן אין א זאך און ער און ער און ער פילט דעם געפיל וואס וואלט געווען אז יענער וואלט דא געווען. א מענטש טראכט זיך אריין, אזוי ווי א מענטש טראכט זיך אריין ווי ווי א מענטש קען זיך אריין טראכטן וואס איז דער רגש בשעת ס'איז זייער קאלט. יא מען טראכט גלאט אזוי עפעס א א ווי זאגט מען א שכל'דיגער א שכל'דיגער מחשבה וועט ער נישט ווערן, נאך א מענטש קען זיך אזוי אריינטראכטן זיך פאר'חלומ'ען אין דער מושג ביז ער פילט עפעס ער הייבט אן פילן קאלט, איז א מענטש טראכט זיך אריין אין בעט, עפעס אזא אימיצער עפעס א שכל קומט צו מיר צו גיין און זאגט מיר זיך איין, קומסט מיט מיר איך גיב דיר עפעס א עפעס קענסט מאכן א השקעה איך ווייס קענסט מאכן, ער וועט אנהייבן פאר'חלומ'ען זיך אויף דער אויף דער אויף דער דיעל און זיך אזוי זיך אויפרייסן ביי אים די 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 הרגשים דארטן, זיך אויפכאפן פון בעט, דערנאך איז דאס דער התבוננות, דערנאך דארף ער זיך אריינטראכטן אז דער אייבערשטער איז אזוי טייער נאך מער טייער ווי דער זאך. און ער זאל פילן דעם געפיל לגבי דעם אייבערשטן, ס'איז אזוי פשוט ס'איז דאס, דארף עס אויפשאפן אזא אזא התבוננות, דארף מען אויפשאפן, מתבונן זיין אז דער אייבערשטער איז גרויס, און מען זאל פילן דעם, אזוי ווי דער געלט איז טייער איז דער אייבערשטער טייער, און מען זאל האבן דעם, דערנאך זאל מען האבן דעם זעלבן געפיל פון די געלט, דאס איז א שווערע ארבעט. קענסט מאכן גרינגער. קענסט מאכן גרינגער? ניין. דער ערשטער חלק קען גיין גרינג. טאמער איינער מאכט טאקע געלט און ער איז ער איז דארף ער איז דער מצב דעמאלטס זאל ער. דאס איז נישט קיין פשוטע זאך. בשעת מ'איז אין בעט בכלל טראכט מען נישט וועגן קיין נאר וועגן שלאפן, דארף מען זיך אריינטראכטן פארשידענע זאכן, ס'איז נישט קיין גרויסע, ס'איז א גרויסע ארבעט. דער אלטער רבי זאגט א צווייטע עצה, ליגסט אין בעט טראכט אז דו ביסט א איד, ס'וועט העלפן, דער אלטער רבי זאגט א עצה וואס שטייט אין שולחן ערוך, טראכט אז דו ביסט א איד, און א איד באמת וואלט אלץ אוועקגעגעבן צוליב דינען דעם אייבערשטן. נישט ער דארף נישט טראכטן אז אזוי ווי ער האט ליב געלט זאל ליב, ניין, זאגט ער וואלט, אוודאי איך האב ליב געלט, אבער איך וואלט דאך אוועקגעגעבן אלץ פארן אייבערשטן. און וואס ליג איך אין בעט? מיין שלאפן וואלט איך אוודאי איבער, איך וואלט געגעבן אלע געלט אין דער וועלט פארן אייבערשטן, אז שלאפן וואלט איך אוודאי געגעבן, און דאס זאל אים גורם זיין אויפכאפן זיך פון בעט. דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז גרינגער. אזא התבוננות איז גרינגער אויפטון ווי די פריערדיגע אופן, אבער עס איז נישט אזא עבודה ווי די פריערדיגע. די פריערדיגע וועט זיין אינגאנצן זיין אייגענע הארעוואניע, דער צווייטער וועט זיין, דער אלטער רבי זאגט ס'איז אויכעט, ס'איז נקרא גם כן עבודה, אבער דאס איז נישט, דאס איז נישט דער אידיאל. ביידע עצות איז נישט אזוי, ס'איז אן עבודה, ס'איז אן עבודה ווייל ס'איז א הארעוואניע מ'דארף עס אויפטון, אבער דאס איז, דאס איז דער עבודה תמה פון א אידן. וועלכע איז די גרעסערע? דער ערשטער איז מער איז מער געלונגען. ער פרעגט א שאלה למעשה? יא, וועלכע איז די ערשטע? דער ערשטער איז דער התבוננות אין גדולת השם. דער צווייטער זאגט ער מתבונן זיין אין דער אז ער האט א אז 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 ער איז א איד און האט ליב דעם אייבערשטן. די נקודה אין דעם איז וואס א מענ וואס וואס דער עיקר מהות פון א פון א בינוני איז, וואס הייסט א בינוני? דער עיקר, ס'איז פאראן א צדיק און ס'איז פאראן א רשע. דערנאך איז פאראן איז אזוי טראכט מען, דער תכלית איז מ'זאל זיין א צדיק, נישט קיין צדיק ביסטו א האלבער מענטש, א האלבער רשע, יא, ס'איז פאראן דרגות, מער א רשע, ווינציגער א רשע, אבער דו האלטסט אינמיטן וועג, דער אלטער רבי זאגט ס'איז פאראן א, ס'איז נישט אזוי, ס'איז פאראן א צדיק, ס'איז פאראן א בינוני, צוויי באזונדערע מדריגות, און ס'איז פאראן א, וואס איז דער מעלה פון א בינוני, וואס איז דער עבודה תמה, וואס איז דער אידיאל אין דעם, וואס איז וואס איז דער מסקנא אין דעם, וואס איז אזוי ווי מ'זאגט, ס'איז פאראן עפעס א למדן און נאך עימיצער וואס וואס הארעוועט אויף זיין א למדן, וואס פאר א מדריגה, ער האלט אינמיטן, ס'איז נישט עפעס א מדריגה, דער אלטער רבי זאגט ניין, א בינוני נישט וואס ער האלט אינמיטן צוקומען צו א צדיק, ס'איז א מדריגה פון בינוני. וואס איז דער מעלה אין דעם? זאגט א למדן, פארשטיי איך די מעלה, ער קען אסאך לערנען. וואס איז דער, א צדיק האט זיך אויפגעהויבן, ער איז א איד א עבד השם, ער איז אן עבד השם. וואס איז די מעלה פון א בינוני? דער מעלה פון א בינוני איז וואס זיין, אז זיין שייכות צום אייבערשטן איז א אויסגעהארעוועטע. דאס איז די מעלה פון א בינוני. אז ס'איז אן אויפגעמאכטע. ס'איז פארקערט, ס'איז נישט זיין טבע, ס'איז נישט זיין געווענליכע נאטור, ס'איז נישט זיין אינטערעס, און און ער שאפט עס אויף, אט דאס איז דער מהות פון א, דאס איז דער מעלה פון א בינוני. דאס איז יעדער נקודה אזוי. דער אלטער רבי רעדט עס אין זייער א הויכע אופן, אפילו בשעת א מענטש זעצט זיך אוועק און טראכט זיך אביסל אריין אין גדולת השם, און ער האט און עס איז אים נישט מוליד אהבת השם, אבער דער נקודה וואס ער טראכט זיך אריין, דאס איז אויכעט אלץ וואס איז זיין, וואס ער לייגט אריין זיין השקעה, דאס איז דער ווארט פון א בינוני, דער מהות פון א בינוני. אדער דער יעדער נקודה וואס א מענטש ער הארעוועט, ער לייגט אריין זיין כח אין דעם, זיין יד אין דעם, אט דאס איז א בינוני. אט דאס איז דער מעלה פון עבד אלקים. ער לייגט זיך אריין אין דעם, ער טוט זיין זיין חלק אין דעם. ער הארעוועט. ס'איז נישט וואס שטאמט פון זיין געווענליכע נאטור. ער לייגט זיך אריין הארעווען, ער קאכט זיך אריין אין דעם. דאס איז דער מעלה פון א פון א בינוני, עבד אלקים. פרק ט"ו איז א. ממש לייגט צו א גאנצע א גאנצע ווארט אין פרק ט"ו לגבי לגבי א בינוני. אין פרק ט"ז רעדט דער אלטער רבי אויכעט זייער א זייער א נוגע'דיגע ענין אין פרק ט"ז. וואס מ'זאל אנהייבן אזוי. פרק ט"ז. דארט זאגט ער אזוי וזה כלל גדול בעבודת השם לבינוני. לבינוני. דער אלטער רבי זאגט דא אין דער פרק. ער הייבט אן זאגן אפאר כללים. אז מ'האט שוין אפגערעדט וואס איז דער וואס איז דער. צו וואס צו וואס קען א מענטש צוקומען מצד עצמו? קען זיין א סור מרע, מח שליט על הלב, מען האט שוין צוגעקומען וואס איז דער מהות פון א בינוני און וואס איז דער תכלית המעלה פון א בינוני, וואס איז דער אידיאל פון א בינוני, מען האט שוין אפגערעדט. איצטער אזוי הייבט ער זאגן כללים וואס בנוגע צו זאגט ער אז וזה כלל גדול בעבודת השם לבינונים, העיקר הוא, דאס הייסט וואס איז זיין, דער אלטער רבי זאגט וואס איז זיין וואפן, וואס איז דער וואפן פון א בינוני? דער עיקר זאך פון א בינוני איז אז ער דארף זיך, ער דארף, ער דארף אויפשאפן א שייכות מיטן אייבערשטן, ער דארף לוחם זיין קעגן זיין נאטור. וואס איז זיין וועפענס? ווי מ'זאגט, וואס איז זיין, מיט וואס טוט ער דאס? מיט וואס איז זיינע וואפן? העיקר הוא איז דער למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, דער אלטער רבי זאגט נאכאמאל, נישט דער עיקר איז זיין א סור מרע ועשה טוב אליין, איז למשול אויף זיין טבע, דאס איז דער מהות פון א בינוני, ער זאל גיין קעגן זיין נאטור, ער זאל הארעווען אויף זיך אין אנדערע ווערטער, למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, ווי אזוי על ידי אור השם המאיר לנפש האלקית שבמוחו. דאס איז דער דאס איז דער דאס איז דער דאס איז די דאס איז דער וואפן וואס ער האט, זיין מח וואס דורך וואס אין זיין מח קען לייכטן אור השם, דער נשמה וואס לייכט אין זיין מח אט דאס גיט אים דער כח לשלוט על הלב. ווי ווי ברענגט ער ארויס דעם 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 כלי זיין כשמתבונן במוחו בגדולת אין סוף ברוך הוא, בשעת ער איז זיך מתבונן אין דער גדולת השם, און מיט דעם לייכט אור אור הנשמה אור אלוקות לייכט ביי אים אין קאפ, און דורך דעם איז ער שליט על הלב. מתבונן זיין במוחו בגדולת אין סוף ברוך הוא, להוליד מבינתו רוח דעת, ער זאגט א רוח מיינט א א ספיריט א א ווי מ'זאגט אויף אידיש א ספיריט? א גייסט, א גייסט. פון דעת ויראת השם במוחו להיות סור מרע דאורייתא ודרבנן. אפילו יותר קשה דבריהם חס ושלום. אלטער רבי זאגט דא ואהבת השם בלבו וכל הימנו בחשיקה וחפצה. כמה פרטים. די נקודה אלטער רבי זאגט דא איז אז דער ס'איז א כלל גדול אין בינונים. אז סור מרע ועשה טוב דארף זיין מתוך יראה ומתוך אהבה. וואס זאגט אלטער רבי? ס'איז נישט, ס'איז נישט גענוג דעם עצם, דאס לייגט דער אלטער רבי צו נאך א ווארט אין תורה, פרק ט', ס'איז נישט גענוג דעם עצם סור מרע ועשה טוב, נאר דער דער כלל, דער בינוני דארף זיין א סור מרע ועשה טוב מתוך יראת השם ואהבת השם. מתוך יראה ואהבה. דאס זאגט, דאס איז א כלל גדול בעבודת השם לבינוני, וואס וואס נוגע צו וואס וואס דער אייבערשטער וויל פון א בינוני איז ער זאל זיין א סור מרע ועשה טוב מתוך אהבה ויראת השם. דאס זאגט ער. להוליד באמונתו רוח דעת יראת השם במוחו להיות סור מרע דאורייתא ודרבנן אפילו איסור קשה דבריהם חס ושלום ואהבת השם בליבי בכל הימני זאל זיין אהבת השם בליבי בכל הימני בחשיקה וחפצה. סאו דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען אז א מענטש דארף טון עבודת השם מיט זיין גאנצן וועזן דארף ער דינען דעם אייבערשטן. דער רבי האט אסאך מאל געבראכט דעם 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 שיטת התוספות צו רש"י, עפעס אמאל געבראכט אזוי אמאל אזוי, אויף עוסק במצוה פטור מן המצוה, התוספות זאגט אפילו אז ער אז אפילו אפשר לעשות בענין אחר, אפילו אז ער איז נישט ער קען ער איז ביזי מיט דעם מצוה אבער ער קען טון ביידע, אף על פי כן איז ער פטור, פארוואס? ווייל בשעת ער טוט דער מצוה דארף ער עס טון מיטן גאנצן מהות. דערפאר איז עוסק במצוה פטור מן המצוה, א מענטש זאגט זאגט ער שומר אבידה, קענסט נישט גיין צום טיר עפעס געבן דעם געבן דעם געבן דעם פרוטה וואס קענסט נישט, ער קען אבער דער מצוה פון שמירת האבידה דארף אים אינגאנצן איבערנעמען, ער זאל נישט האבן קיין צייט אויף אנדערע זאכן, דאס זאל זיין אינגאנצן אין דעם, א מענטש טוט א זאך מתוך חשיקה וחפיצה, א מענטש טוט א זאך ווייל זיין חשק איז אין דעם, דעמאלט ליגט ער אין דעם מיט זיין גאנצן וועזן, דאס איז דער כלל, דאס וויל דער אייבערשטער, ער זאל נישט, ער זאל דינען דעם אייבערשטן מיטן האלבן הארצן. א מענטש זאל זיין חשק זאל זיין אזוי ווי א מענטש, א מענטש איז הונגעריג און זעצט זיך אוועק עסן אזוי מיטן גאנצן חיות, מען זאל מען זאל עס טון מיטן גאנצן וועזן, נישט טון אזוי עפעס א האלבער בהכרח איך מוז עס טון, מיט א חיות. בחשיקה וחפיצה. סאו דו פרעגסט פריער בנוגע צו וואס דער אייבערשטער וויל מען זאל מקיים זיין תורה און מצוות אבער דער גאנצער מענטש זאל זיין אין דעם. דארף מען זיך אריין, דאס מיינט נישט אז מען דארף מעורר זיין ביי זיך רגשי הלב הסתומים, אזוי אזוי ווי בשעת א מענטש טוט א זאך וואס ער האט ליב, איז זיין גאנצע מציאות, זיין גאנצע מציאות איז אין דעם, זיין גאנצע נפש איז וואכעדיג און טוט עס מיט א גרעסערע חיות, ער איז אינגאנצן דארטן. פריער, ער גלאנצט פון אלע זייטן, איז דער דער מציאות וואס דו ווייסט אבער אז טוסט א זאך וואס דו האסט ליב, געפינסטו זאכן, טוסט א זאך וואס דו האסט נישט אזא גרויסע חשק, איז דער חלק פילסטו נישט בכלל, עבודת השם דארף זיין מיט מיט דעם גאנצן נפש, מיט דעם גאנצן מענטש. א מענטש האט ליב לערנען למשל, אפילו ער קאכט אין דעם, איז נישט מצד אייבערשטער, דאס דארף זיין די גאנצע מציאות. בסדר, אוודאי, אוודאי, גדולת השם.